üks oluline elamurühm, mis eelmisel aastal valmis oli Pärnus Seedri tänaval selle tervise sanatooriumi läheduses viiest elamust koosnev grupp selliseid neomodernistlikke valgeid villasid, mis siis esindavad teatud mõttel sellist äärmiselt luksusliku elustiili suurte välibasseinide, kaminatega, avarate ruumidega, suurte akendega, majad, mis haakuvad selle Pärnu funktsionalismi identiteediga. Kui me räägime sellest neofunktsionalismist Pärnus, siis noh, mis saab olla loomulikum rannapargi ääres, mille ühte otsa ääristab, siis see väärikas olev siinma rannahotell ja teist otsa siis neofunktsionalistlik tervisesanatoorium, et see selline laad, nende eramute laad tuli nagu väga loomulikult sinna sellise kohta ja noh, muidugi saab kiita ainult tellijad, kes oli ka selle idee üks kaas autoreid, et selline elamusambel terviklikuna sinna ka sünniks. No kahtlemata see neofunktsionalism praegusel kujul on ühest küljest mingisugune selline järellainetus, samas on ta tegelikult komandanud natukene teise sisu, mis ta oli 30-ndatel samuti, mis ta oli 70-ndatel. Et on ju kogu see selline elamistehnoloogia nagu muutunud nende aegade jooksul, samuti on see ehitustehnoloogiad muutunud, on ehituskvaliteet muutunud, inimeste nõudmised, soovid on muutunud, nii et ma arvan, et see vorm on väliselt sarnane ja tegelikult sisu on siiski oluliselt teine, mis nüüd varasamatel aegadel.